Hi guys! Hi guys! Hi guys! So karon, today is Friday and sa mga RVM nga schools kay holiday karon. Because it is the feast day of Immaculate Conception. So meaning wala may klase kay sa Lord. That's why klase. So nagbuhat may assignment karon. Nga walay nabuhat si Ayan. Yeah. Kami ra ay correction. Kami ra magbuhat. Oh, ay pinagdagway. So nagbuhat may assignment pero wala ko nagbuhat og assignment sila ra. Kami Kay by group man. Ah, kami ra. Kaya pa yun. So kami sa group. Ayaw ko pante joke. So karon guys, wala ko nag-vlog kanina kaya abi na ko kuan lang, wala may buhaton karon. So for today guys, nagplan mi nga mo to sa 10th Avenue. Kuan to siya, tapat siya sa CDO bar or murag CDO bar gid siya. Kay grand opening nila karon. So let's try their foods there. Kay ngondo nila mura daw siya mini night cafe kay kuan lang. Dagan daw variety of foods. So na mga pizza, fries, chicken, mga steaks, o umpot lang unsa pa man laban na dito. So, kabalo ko nga murag late na kay ko mag-start sa vlog. Pero may na lang kaysa wala ko'y ma-upload, di ba? O grand opening nila karon guys. Tapos, na-promo ang isa ko pagkaunon. I-try na mag-avail kay first 5 customers daw. Then, exactly 5 jud may kasi hindi ay, wala may kwarta. Kakaon silang burger. So, nagulat namin kay Jay sa kamang one siyag ilis. Kay marami tanan. Mana siyag selfie, check a text. Selfie po siya. So, ako po nag-vlog ko dali. So, I'll see you there. So, nanami karon dali sa 10th Avenue and let's explore 10th Avenue pa guys. So, in 3, 2, 1. So first 5. So tas atong name. So akong gingon kanina, nag-hope lang niya kami ang first 5. So blessing in disguise, kami ang first 5. Ba't inyong nga lang yung kulihan kani mo karon? You should check it out here guys. Hi guys, tara mong ko ano. Among DJ karon. Yeah. Hi, DJ! Marvin Dwight. Selfie na. Classmate na mo high school by. Yes. Marvin Dwight day guys. Pagkita nyo na sa lifestyle ng sa Cardinal. Mayor Oscar Moreno, good evening, Mayor. So that's it guys. The 10th Avenue is now officially open so you can visit now. That is 10th Avenue. Guys, level 1 pa to na pa'y sunod. Mana ko. So hi guys, my name is Xavier Siributa and
Nag-vlog takeover ko sa akong friend nga si Ayan. So, adto mo sa akong YouTube channel. It's type beeg.com. Guys, so nami diri sa Packers. Ayan! Narami! Kana margi ka vlogger. Bay, anhigit mo diri kay Mark. Sulit kay magkaon diri may. Earth, naka-Earth day, Mick. First five! Hi, I'm Aram Magawin, char lang. Follow me on char. Bitaw. Ato yan, Tinder profile. Bitaw, I'm so grateful na na-appeal ko sa libre nga burger. Di ba, Jess? Yes. Oh, libre na burger. So, yata na ako ang camera kay Ligaya. Uy, bakit excited? Hindi pa siya, gamukon pa na siya. Kaya lang, share tayo. Di ba ilo siya sinural? Gamukon pa na siya. Hi guys, that's it for today. Thank you for watching this video. We really had fun here sa 10th Avenue. O affordable kayo lang mga food. Gusto mo naman magkaon gid sa mga other food nila pero dili na kayo sa among tummy. And I think that's the end of the video. Thank you for watching guys. If you like this video, please don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to click the subscribe button and notification bell in order for you to be updated whenever I post a video. That's it guys. Thank you for watching. Peace out. I love you. Bye.